Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake? Upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vi historia ya jamii ya Mkisii? Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wa... Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali katika mikutano yako basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea The Bride of Kisii. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa emerongo ebere na ine. Bono eye ase esemi yao enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ekero ore ase omochie bw'Ogembo ne chinsemo chietanaine, eduka ya Mark Electricals Wholesale eyio ere registered contractor nigo ekoonia chi floodlights chionsi, distribution box, chicable chionsi chia wiring cable, dropping cables, nechinde chinyinge. Mbabwate power extensions, sockets, switches, chimeter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu bionsi goika biria bia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, ne chigas burner. Banyore ime y'omochie bw'Ogembo ang'e ne stage ase egeteseni gi'okobekera chigari amaguta ya Mko. Gose obakere esime ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na isato, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na isato, ibere mara gatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale ase obo. Ndizi TV nogosemeria kwane buna kwabere kogotwara oborigereria borobia naboigo nende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya erinde ngomanye nare yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chiense ase chinsemo chi chi'emitandao na korwa chingongo chionsi inye chiense ase chinsemo chi chi'emitandao ase ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www .ndizitv.net Mwanche orikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e Erieta riane Frida Kerubo. Aa chingaki toroche omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogombaki na egati y'abarai bande korwa ase orogongo rwa Gusii nigo baba bagoikerana ase ensemo ya St Vincent ase baba bakorwa obokonyi naboigo gosiira esecta ye chisemi inde koenekia obokoreri obuya. Naboigo omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo agendete netaro yaye ase abakagoikerana ime y'ecounty ya Vihiga, nabo niga nigo ngomanyigwa nigo abeire kagoikerana ase ecounty ya Kisii ase ebunge ya South Mugirango erio gosioria chiproject ao. Mwanchi moria tosika atonyegera, ngoirana nde ase egeka egeke kere bosio erinde tosange amange. Mwanche omorigereria ikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obwenye amaya y'ebiro ebiga nigo ngochakera korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna nigo omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu Ombaki abakagoikerana ase orogongo rwa Gusii naboigo negati y'abarai bande ase baba bagotarera ensemo ya St Vincent ase omoroberio bw'ogosira chisukuru aa Okwana omowaziri Machogu nigo aenekia koenana enengo gochia ase chisukuru ao ime y'orogongo rwa Gusii erinde koenekia obokoreri obuya ase esecta ye chisemi. Ebinde ebike ebike ntokwana Bishop ekiagera Machogu aria motamomanyeti tindi kwoga moono ngotakana egasi yane yagenda buya iga etabwati kerere kende. Naki mokorora, ekiagera chibesa chiria nkobaa. Tingocha ko koba guided, erinde baria bwa president in two top schools in this country, nabo twarenge na Bishop Murang'a, we were in Saint Consolata Mugweri Girls, which was started in 1938 by Consolata Sisters. And then from there we went to Murang'a High School, which is also Catholic, a top school in this country. Chingaki echio boigo nigo omobunge o Nyaribari Chache Zahir Chanda abakagoikerana ase chinsemo echio ase aboria omobishop Mairura koinyora ekaunti ya Kisii ase amasabo Naboigo ense yaito ya Kenya boigo nigo abagakoboria omowaziri bwe chisemi koeneke buna ngoreta are amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Mingi yangu tu ni kusema asante sana waziri kwa kutuleta hapa siku ya leo. Mimi kama mbunge wa area hii mahali tuko, yangu ni kuwatakia mema na Bishop, your Lordship Bishop, I want you to pray for us as a county and as a country because this Kisii is for all of us and when it burns we all burn. So we have to agree that we have to be we have to go back to prayers so that we can all come together so that we can forge forward. Lastly, Waziri, we have no problem. Nimesikia ukisema ndugu zetu kutoka Nyamira kuna hiyo pesa ya Kuwait Fund which is 1.8 billion and because sisi watu wa Kisii na Nyamira ni watu wa moja, hiyo pesa ingekatwa nusu, tupate kitu nusu na Nyamira wapate nusu. Thank you so much. God bless you. Ababwatani korwa ase ekiombe gia Derrick Siocha Foundation bakobwaterana naborokigwa abakoro naboigo abasani nigo baba bakoenana obokonyi ase eng'encho yogosira aborokigwa baria batari kwenyara ase esukuru eyemo ime y'ekaunti ya Nyamira. Gokwana omoteneneri omonene bw'ekiombe ekio Obedi Maranga nigo abagakoerera ekerenge ekenene gi'ekiombe ekio ase baba goikerana ase esukuru ya Nyaikuro. Gokwana omwalimu omonene korwa ase esukuru eyio nigo abagakoiraneria mbuya mono ase eng'encho y'omoroberi oyio, naboigo kogania ababwatani bande gwesokia ase obonge, naboigo kwenekia buna ngosira bare aborokigwa baria batari kwenyara. The CEO akorokwa Derek Siocha, the sergeant in the US. Tari twensi tore buna chialumni, abande tore buna abamo ba Derrick Siocha Foundation. So today we came for the phase one, we'll support 10 students with the bursary of 5000 and then we'll support one student with crutches. Wamesaidia wanafunzi wengi, hata si mimi peke yangu hapa shuleni, wanasupport watu wengi sana, na ningeomba tu wazidi ku kuwasupport wanafunzi wengine pia wenye hawajiwezi kama sisi. We continue receiving from you. I know you're going to get much blessings. And in fact, request, we want to request others, other organizations, other foundations, other alumni who have also, who can group themselves and form a foundation like this one to come and assist the boys and girls who are down in. Oyo kabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta nigo esokire bene naboigo gokwanera ogwatananeka okwo kogenderete koenekigwa ase ekiama gia Jubilee. Gosanga nabariki b'amang'ana nigo abagakoenekia buna nigo atigarete koba omorai omonene bw'ekiama ekio ase korende abere gakomochia gati y'abarai abo bagenderete koenekia okong'usananeka ase ekiama ekio Okwo kwaireire ogwatananeka boigo nigo abagakoerera ekerengo ekenene ki'ogotigara koba omorai ase ekiama ekio, ase aeneki buna nigo arache koeneki buna ekiama ekio ngogenderera kere naboigo gokina. My idea and my plan was always to surrender my party but what I completely rejected was the coup that was planned by this government to take over my party forcefully. And I said, let the members decide. But I will not hand over to some puppet group of people, all right, because they have government support. No, that is not democracy. Right? That is not to say that I was not willing to hand over. I wanted to hand over. I was prepared to hand over. But it is to be forced to hand over to a group of puppeteers. No. Huh? And I stood up and I said, let the members of Jubilee choose who they want to lead them. And that is the person I shall hand over to. My issue is the membership, it is the people, it is the agenda that Jubilee went to the election with. That is what needs to be defended. What individuals do, you go ask them themselves. Me, I, I carry no grudges against anybody. Kwenu nyinyi kama fourth estate, lindeni uhuru wa Wakenya, yeah? Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine, hiyo ni haki yenu, si ndio? Yeah? Na Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo akorete aro yaye ime ekaunti ya Vihiga ase omoroberi bw'okoenekia buna abamenyi b'ensemo eyio nkwenyorera bare amache. Gokwana korwa chinsemo echio nigo amochie baria bagenderete gotugutera are e-Finance Act ase aenekia buna nigo abwate emeroberi emiya ase abakenya. Mimi nimesema hiyo kazi itafanyika hapa Kenya. Kwani nimefanya makosa kusema vijana wetu wafanye hiyo kazi? Mwambie hao watu wawache kufinga, kupinga finance bill. Mimi nataka nipange ajira ya hawa vijana, ama namna gani? Jameni, tuko pamoja hapa Mbale, munanielewa? Waulile, tutatembea pamoja. Mimi nataka niwaulize, munataka tupange ajira ya hawa vijana na tupange masomo ya watoto wetu na tupange vile ya kuzalisha chakula, ama mnataka tuendelee na maandamano tupigani, tupiganishe watu kwa Kenya? Nyinyi ni watu wa kupanga maandamano? Mimi nimewaambia hawa watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi Chingaki echio boigo omobunge Kimani Ichung'wa nigo amochirie abarai korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja naboigo oyo okabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase ogotumeka abakenya korobekana naboigo gosaria ebinto. Okwana nigo aeneke buna nigo rigesa rigendete koenekigwa ase rigori ri'ebituma riabeire rikogwa. Najua nimeongea na Omboko akaniambia mmeanza kuvuna mahindi hapa, na nimesikia rais akisema unga inatoka wapi? Kwa shamba. Nyinyi mnaandamana shambani. Na mheshimiwa rais, nakubaliana na wewe, hawa watu wa Mbale na Vihiga ni wangwana, sababu wamesema maandamano yao ni kwa shamba, bei ya unga ishuke, na muuzie wale Wale wa maandamano mnawauzia hiyo unga, mnaweka pesa mfuko mfukoni. Hii kazi ingine ya maandamano, mimi naona tuachie rais afinye watu, afinye asifinye, afinye asifinye, afinye asifinye, awafinye. Hey, rais, sababu ni kweli, huwezi ambia watoto wa wamama wengine waende wakaandamane, wapigane na mawe, wafinywe, na wako umewafungia kwa nyumba na unaweka kwa nyumba huko Nairobi na mabunduki kwa nyumba. Simuliona wengine jana wakilalamika ati watoto wao wanasumbuliwa, na wewe umeweka bunduki ishirini kwa nyumba ni Egati y'ababunge korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo bamochirie omorai bwa ekiama gia ODM Raila Odinga ase okorobekana okwo kwabeire kogosaria ebinto ebinge ase ense ya Kenya. Okwana omobunge o Mbeere North Geoffrey Ruku nigo aboria ababwatani b'oborendi gwesokia ase obonge nabo igo koenekia buna nkoimokeria bare Raila Odinga egetamokero ase ogoturubania ense. Raila alisumbua Moi akamwe, akamweka kwa serikali, akasumbua Kibaki akamweka kwa serikali, akasumbua Rai, eh, Uhuru akamweka kwa serikali. Saa hii anasumbua William Ruto ati ili aweke kwa serikali, na sisi tumesema lazima tukae ngumu. Wakati ya hiyo aina ya siasa imekwisha. Hiyo siasa ambayo ya Raila Odinga imekwisha. Tunakaa ngumu. Raila, ukiendea namna hiyo, we are asking the international community to declare Raila Odinga as a terrorist. If you look, if you look at the definition of who is a terrorist, Raila Odinga qualifies squarely to be a terrorist and he should be treated as so. We are asking the international community, the government of Kenya, to declare Raila Odinga as the biggest threat to the economy, as the biggest threat to internal security. Eamate y'abaria basiretie obogima bwabo chingaki chiokorobekana ase ensemo ya Bondo nigo baesokire bene nabo igo kogania eserekari gokora obotuki nabo igo koenekia oboene gokwana tata omwabo nyagosira Japheth Agan nigo amochirie abanyanyimbo ase ogotumeka chinguru chinyinge ekio kiairerete omwana oye gosiria obogima bwaye. There was no chaos and there was no destruction. So I fail to understand why the police was killing David. Why was he the one that was being killed and the rest were not? I fail to understand that. So I'm calling upon the necessary organization to come across, do follow up, and the right procedure to be followed so that the rights of David and the family are followed in a clear manner. Wabunge iwe seneta iwe gavana wa huku upande wa Siaya waingililie kati ya hii jambo ili tupate usaidizi, kwa sababu hapa kwa familia yetu hatuna chochote. Sasa ningeomba sana kwa huzuni serikali waingililie kati ili tupate usaidizi, kwa sababu sisi vile babangu alienda upande wa Bondo akaambiwa ya kwamba lazima postmortem ifanyiwe na hangekuwa na chochote kwa mfuko yake. Sasa ikabidi tena rudi mpaka nyumbani bila kufanya chochote. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bwa amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende tosuka tonyegera ekoraga ensa eyemo aye na mange nigo yaretere ase enchera y'oboikeranu nyora ase chinsemo chiche emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net mege chikamera soko nekibina ebicha nabo igo eriogire goikera sore ase enchera ya bene nere Petronira Mukeira erietariane Frida Kerubo Tosca Tonyegera Captain 001 gochare ase gekeke kere bosio erinda akoretere omoroberio bwe chigosori twara oborigereria borobia.